Et voilà qu'elle voit un champignon. Un champignon aussi grand qu'elle. Et sur le champignon, il y a un immense ver à soie qui tranquillement, en prenant tout son temps, fume le narguilé. C'est que, à force de changer de taille plusieurs fois par jour, eh bien, je ne sais plus du tout qui je suis. Vous comprenez? Non, je ne comprends rien du tout. Et d'abord, who are you? Who are you? Who are you? Ce verre à soi l'énerve. Il l'énerve, il l'énerve, il la casse, il la casse, il la casse, il la casse tellement qu'elle tourne les talons. Mais le verre à soi l'appelle. Wait a minute, please. I can help. Alors, en lissant les bras de chaque côté du champignon, elle casse un morceau à droite, elle le grignote, et aussitôt, son menton touche ses pieds. Elle casse un morceau à gauche, elle le grignote, et aussitôt, son corps s'allonge, s'allonge, son cou devient immense, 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 sa tête se retrouve au milieu des arbres, tout en haut des feuillages, juste en face d'un nid dans lequel s'est installée une pie. Et aussitôt la pie lui dit « Serpent, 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 va-t'en, serpent, serpent, serpent !» Oh, mais je ne suis pas un serpent, dit Alice, je suis une petite fille. Oh, une petite fille avec un si long cou, alors ça, j'ai encore jamais vu ça.
rend compte qu'il lui arrive quelque chose d'étrange. Pendant ce temps-là, elle se rend compte qu'elle est en train de grandir. Grandir, grandir. Et quand elle est tout à fait grande, elle se met à dire « Ah, de toute façon, j'ai pas peur de vous. Ce que vous dites n'a aucun sens. Et puis, de toute façon, vous n'êtes qu'un jeu de cartes. » Un jeu de cartes. Les cartes sont tellement en colère que toutes ensemble, elles tombent sur Alice. Aïe, ouïe, arrêtez, mais arrêtez. Aïe, ouïe, mais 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 arrêtez, mais arrêtez. Splash. Alice se réveille. Elle a un gros caca d'oiseau sur le nez. J'ai perdu les sous pour les cacahuètes. Ah, si maman elle savait ça. Et si papa il savait ça. Il dirait ouais. Il chanterait ouais. Opa camarade, opa camarade, opa opa opa. Opa camarade, opa camarade, opa opa opa. Un jour, un soir, vous avez envie de faire un drôle de rêve comme Alice. Eh bien, voilà ce qu'il faut faire. Allongez-vous au fond du jardin. Laissez-vous gentiment bercer. Endormez-vous tranquillement. Et attendez qu'un lapin blanc vienne vous réveiller.